Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí Arkanor fordanocin maa boin ar murubbi hozorot ól, ulama keram ól, nojuwan bái bondú, beggún talibe elom ókkol asón, tarár moto moto. Etará Mog koum íni Rakhine fini banai félaibolla saádde hínan onora sóiyi hoiyó. Yíanor ottún ónu thaimor mazé yó toó héndilla ogaira ogaira diyoré baade añárattún citizenship hári loi félaiyé, fúrai di félaiyé 9 Rohingya thaimor mazé. 9 Rohingya thaimor mazé añárattún citizenship loi félaiyé, hári loi félaiyé, kissú kissú salak sutur manúic accíl de ítara. Enán honódin hazot lagibó hoiyóre luwaijjíl, mogor lekin ehón hazor mazé lager. Duniyaré añára dahái farir. Rakhine fini banai félaibolla saádde hín hoilé Rakhine fini, Arkan fini tú Rakhine fini taráre bodoli di félaiyé. Toi étalla bóliyóre Mog koumoré tará biccác goríyoré, Mog koum iínoré biccác goríyoré, Bormá koum iíne hétararé mani keén hoilé biyaggún diyé. Mogor añára hámic koum hotá hoibar cómot hoóide keén hoilé, iín Bormáye gorédde noó, Mogé gorédde. Yiántun, yarattún añára Rengun zai faittám, Rohingya koum. Toi baade Aikká zai faittám. Héngoitté héngoitté foila cúru Rengun bon gorí félaiyé. Ar mottó Aikká bon gorí félaiyé, baade héndilla Busidong óddo bon gorí félaibolla tará kucícor mazé aigiyé goi. Kiyólla Busidong bon gorí no faré de kiyólla hoilé Mongdu de Busidong mazé áñçi zai faré, áñçi zai faré de tolla. Toi Aikká hon mazé faní zas loi za faré de tolla bóli tará híanoré bon gorí de félaiyé. Mogor lekin kissú di faillé zai faré. Ítara héna gáñth banaiyé de. Ar din lebo. Ehón Bormá koume át faiyé de keén hoilé, e Rohingya koum innín, ziín niki duniyar mazé Islam asé inníne, munafiki hoóde íba no goré. Kiyólla hoilé Islam hoóde híba duniyar mazé zedukkún niki super power asé, tarár muúntu zaiyóre añárattún hoilé córom no lagibó. Kiyólla duniya enná sair dinna duniya. Na duniya enná na tuáñr, na enná añár. Enná nome emtihán olla de feçáiye, emtihán óine no, tuñí yó báfi so, mui yó báfi som. Mor maa bafú duniyattún yiántun emtihán loiyóre giyé goi, onor maa bafú duniyattún emtihán loi giyé goi. Honíkkor maa baforé honíkke sibi dóri rakí no faré. Te tolla hoitá de keén hoilé enná duniya sair dinna duniya de enná sóiyi. Ar e duniya yiánor honó kimot nái de yiáno sóiyi. Kiyólla Kurane zendilla hoiyé héndilla. Kurane hoiyé de ki masír foiror baraboror dó yiánor mazé dam nái duniya yiánor. Sóiyi duniya bewafa de hén. Toi étolla onora tará hoitá de keén hoilé na Rakhine fini na honokkán fini. Bormáye tarare biccác goríyoré mani tuáñra yiánor mazé tuáñrar nam mazé añára fargaré di bóli, nam mazé fargaré di. Yahá tok de ki Mog ókkole kucíc goijjíl de keén hoilé, añárar namoré tuáñra fargaré diyóre, añáráre mani hár ekkán departmentor mazé tuáñrattún luwa foribó hoiyé de loiyó daháiye. Fulicor mazé loi daháiye, military loi daháiye, héndilla nurse, héndilla teacher ókkol, héndilla mastor ókkol, ustad ókkol, beggún tarár manúic. Babu zotiyó tarár munafikiré duniyar samne ar Bormá koumor samne aníyoré dahábolla bóliyoré, etodin baade bát faiyé de Bormá koume e Mog koum hodin hoddúr munafek de hén. Ziyán niki 2011 mazé, 2011 mazé ziín niki mamela óil, Bormáye Bormár fiçóre loiyoré becá becí bol di saiyé. Ó, tará appana óibo falla en hoiyóre. Mog koum hodin becá becí dúkabaz. Hétolla etará zagarottún baade arekkán zagar mazé zaiyóre etará thifi táki no fare. Etará zodi aitta háileyo, hom háileyo, zar gañtor mazé tiyari luwa táibolla sa. Bormá koume ethá zodi keén hoilé inní ofadar koum buli ethá ze no, etará bewafadar koum. Mogor lekin añára duniya loiyóre challenge gorí hoi faijjum, duniyar muúntu zaiyóre hoi faijjum. Añárattún Islamottún eddúr iman de keén hoilé ziyánor mazé niki añára óiyi ar ziyánor mazé niki añárar maa bafe añára hótku zonom diyé. Zaga yíanoré añára hámickán ofadar buli buzí, bewafadar no buzí. Ennán añára duniyar muúntu zaiyóre hoi faijjum. Kiyólla hoilé hénnan hádis de Kuranor mazé hoói de, ziyánor mazé niki añára óiyi híanor añárattún ofadar bana foribó, bewafadar noó. Tóile añára yó Mog koum de Bormá koumor dormiyanor muúntu hoóidde keén hoilé, hás gorí Bormá koumor dormiyanor muúntu hoóidde keén hoilé, yíanor mazé añára nosol tu nosol añára zinda kaim gorí, yíanor mazé aiccí de ekkán nosolor ekkán zaga, enna añárar fodda dina zaga, enna añára mirasi zaga, Arkan zomin hoódde enna. Añárattún yián or mazé naki jan diya foré, mal diya foré, sob kuc añára de felaiyum. Foila añára tuáñrar matahát tole táibolla buli saiggi, añára tuáñrare añárar saccái dilo dahái. Mogor lekin tuáñra Mogor munafiki calor mazé foriyóre, tuáñra añárare oggína goijjó, añárar citizenship hári loi felaiyó. Añára tuáñrare babujite kessú no hoi, aijjó foijjonto sofor gorar mazé así. Mogor lekin añára tuáñrattún hók maiggi de, añára tuáñrare zulum goríbolla no sai. E Mog koum iíne tuáñrare zulum goijjé, tuáñrare mani duniyar muúntu beizzoti goríye dahái. E Mog koum iíne tuáñrar ziín niki, tuáñrar fuaindor muúntu, tuáñrar bibir muúntu, tuáñrar maa bafor muúntu, tuáñrare kotol goríyore dahái. Dahái né no dahá, onorá hoói no faróne, Mog koum, Bormar ziín niki military force ókkol asé tará. Añára duniyaré dahái de keén hoilé añárar hókkan añára dito hoó, ennán be duniyaré hoiyé de. Aijjó foijjonto añára duniyar muúntu zaiyóre hoiyé faijjum de keén hoilé añára sirif hók bái maiggi de. E Mog koum iíne, yar agottún onorá mesal dila, Mog ókkole Borma ókkolore mesal dito. Uggúa háf edde uggúa Mog de keén hoilé, háf no mariyóre Mog maro, Moge yó mesal dito keén hoilé, uggúa Bormar de háf de keén hoilé, háf no mariyóre Borma maro. Mogor lekin añára Islam de hísafe añára hók faile añára hók híyanor mazé tákiyum, mogor lekin zulum no gorim. Yá yó añárattún jihad, añárattún fi sabilillah gorá fodde kiyólla hoilé añárar elakar mazé aiyóre añárar maa boinaindor izzot, nizor sompotti, nizor ziyán niki izzotor zaga asé, yíanore hári loibolla saár hoilé, to añárattún tákibar ki rasta asé? Na e duniyar mazé zinda yó táa no foribó, na murda yó táa no foribó. Endilla óile zinda, zinda tákibolla buli jihad gorá foribó. Yían óilde cóhidor mout. Onorá za niki hotá hoór, iín bekkún sóiyi hotá. Kiyólla hoilé Allah de Allah Rosulor hotá samne rakí, Kuran de hádis motabe samne rakí óre. Onorá Arkanor zominor faida hísafe Arkan báfiyóre zodi yíanor mazé beca beci cúkuriya, alhamdulillah, Allaye onorá ehón murubbi ónor baade yó onoráre cúkuriya, onorá zedukkún niki fuziyain ókkol asé, tarare samne rakíyóre onorá hotá iín boyan goródde, yíanor mazé dilor sáte cúkuriya. Onorá yá ki hoór muúntu, onoráre, onorá fuziyainor muúntu jihador muhábbot, Allar muhábbot, nobir muhábbot, endilla sáhaba keram ókkol duniyattu zedukkún niki guzori giyói, iínor muhábbot ókkol onorá zahér bahir goródde, yíanor mazé beca beci cúkuriya. Mogor lekin añárattún maa baf no tákile yó, hút kút mottózi maa baf no tákile yó, onorá zedukkún niki murubbi ókkol asó, yá táki maa ókkol asó, yá táki baf ókkol asó, onoráre yó za añára, añárar maa baf dilla endilla gorí dormiyanor bútore rakí. Toi muhábbotor sáte onorár hotá fúni yó amol gorí, mor hút kút nize hoibolla kucíc gorí, ziín niki baf hoónor baade, bafor gán fúniyóre baade, fuziyainde kessú mani eteraz gorón, hoón, yían beca beci ekkán lozzotor ham, étalla bóliyóre añáre onorár samne kessú hotá ókkol rakíbolla sair. Toi Arkanor zobin, e Arkanor zobin ennán añárar foddadaye hoói di giyé añárar bafore, añárar bafe hoói di giyé añárare. Héndilla yíanor mesal mani keén hoilé, añárar foddadaye yó e zobin yíanor mazé beca beci mehénnotor sáte tikiyóre accíl, añárar bafo beca beci mehénnotor sáte yían zobin yíanor mazé beca beci mehénnot ókkol goijjíl, zar thaim aiyé, ehón añárar thaim aiccé hút kút ehón añárattún gorón sa. Keén gorón sa héen hoilé, añára Feruanor dorbarot zaiyóre tíai táile noóibo. Zeén niki ICC court, folana court, dosana court, héçe zaiyóre dorbaror mazé tíai táile noóibo. Allar kelam nobi korim sallallahu alaihi wasallamor hádis mutabek añárattún ek báiyoré ar báiyoré zanai di, ek farailla loi ar farailla loi miliyóre asé ze elaka ziyán niki añárar asé nan añárattún añárar bóli hoiyóre thifi tái farongan sa. Keéngorí táki faribó? Habos loiyóre táki faribó, yarattún beca beci habos ókkol di, beca beci tarare hoó buli saiyí. Na honókkan boni aiccé, na honókkan gorí giyé. Toi ehón étalla hoitó de keén hoilé, yarattún añára afosor mazé beggúne mili goijjúm, ói beggúne mili gorón sa. Mogor ehón Arkanor zobinor mazé fara fara manúic ókkol asé, farailla manúic ókkol asé. Toi héndilla óile añára hás gorí siní de, ek maar fuaindór dóilla, ek bafor fuaindór dóilla héndilla óile farailla manúic be añára hás gorí siní. Farailla maincólla beca beci muhábbot. Toi baade oinno farar maincólla sáat dibolla sai. Toi héndilla óile añára ehón ziín niki fara ókkol así, zar zar farare tete, yáte ki uggúa mujahidin, faille duwá mujahidin, bicíttu faille 500 mujahidin, faille farailla thiañ mujahidin bonongan añárattún foros or ain ói giyé goi. Te étalla hoitó de keén hoilé, 500 mujahidin zodi añára ek farattún toiyar gorí di fari de héndilla óile, 500 mujahidine fura farare hefazot sáte kermos goríyore ait fare, incállah faribó. Kiyólla hoilé, labbaik ya Rasulullah ore jihad goré de étalla. Ói añárattún toi híyanolla bóliyore ehón Arkanor zobin kessú no. Zar zar farallaré tattú tattún hámaka toiyari gorí donsá farailla beggúne miliyóre. Onotará farar mazé ducmon asé né dustó asé, hénnan onotará ót gorí faribá, zettó niki onotará mujahidin kayem goríba. Allar rastar mazé niyeler né no niyeler, Allar dawot dile onotará buzí faribá, farar mazé hozone Allar dawotor hotáre fúinto sar, ya hozone rijek goittó sar. Mogor lekin zetará niki rijek goittó sar, hétararé Allaye hédayot no dileyó, dileyó mogor lekin hétara bara bara ham ókkol goríbo. Ehón onotará farar mazé dhak mariyóre só, añára farar mazé edukkún mujahidin banaiyum, mujahidin hínolla añára endilla endilla ham ókkol goríyum, añára ekottún dui, duiyottún tin, tinottún sair, héndilla gorí gorí barai barai gorí mani kucíc goijjum. Toi mujahidin hínoré ehón e bosór añára fañs zon toiyar goijjí, aiyér bosór 10 zon toiyar goríbolla incálla kucíc goríyum. Toi hétara añárar fararé incálla hefazot sáte solibó, en hoiyóre onotará dhak di só farar mazé. Toi baade onotará siníba de, hattún Allar dinolla muhábbot, Allar rastalla muhábbot, mani cáhadotor rastalla muhábbot onotará siní faribá. Baade onotará faisala gorí faribá de, keén hoilé, Arkanor zobin yíanor mazé munafek bicí ói giyé goi hoiléyo, osódi mujahidin hom ói giyé goi. Allah zodi mujahidinolla razi asé hoilé, incálla Arkanor zobin nizolla fota ói zaibói. Toi osódi munafek bicí asé, Allaye honó munafek loi honó razi óido no, munafekoré emtehán goríbolla kessú thaim dibó. Héndilla de niki Feruwanore yó kessú thaim dil. Mogor lekin Feruwane kessú thaim faiyóre duniya ennán Feruwanor bóli hoil. Yá yó Arkanor zobinor mazé nizor báiyeli, nizor baferi, mani nizor héndilla ristadar ókkol héndilla munafekor mazé asé de asé. Aijja honó añára tarár honó lokob diyé de munafek bóli hoiyóre no, tarár cokolottún, tarár hamottún héndilla dahá za de beca beci asé. Hín siní faribálla bóli hoiyóre onotará zar zar farar mazé tete mujahidin kayem goró, incálla munafek héndilla batel ókkol, héndilla katel ókkol onotarár sámne muntú aái zaibói. Zetará niki Allar rastar mazé, Allar nobir rastar mazé solibálla saibó, hétara yó muntú aái zaibói. Toi onotará forók gorí faribá étukkunor mazé, hattún Arkanor zobinor foroz, ar hattún Arkanor zobinor naforoz. Toi baade onotará buzí faribá, endilla onotará murubbi ókkol asé híne háma kucíc goró, onotará mani hoboror mazé ekkán théng, duniyar uore ekkán théng. Onotará kucíc goríyoré hénnan añáráre dahá diyoré zogói, ané wala ziín niki nojuwan fuain ókkol asé, iíne Allar dinoré sibi dóri tái fare fán, ziín niki maa bafe, murubbi ókkole, decóitta ókkole nosiyot goijjé de hotá yiánor uore soli fare fán. Incálla onotará hénnan dahá diba bóli kucíc goró. Beggún mili nite aró zar zar fararé tete miliyóre mujahidin toiyari gorí do, zar zar faralla tete muntún sámne mujahidin ókkol tíya goró, toi baade dhak maro, zeçé niki kuffar ókkol za foré héçe elane jong goitte zai fare fán. Toi añára zodi fara fara mujahidin ókkol toiyari gorí no gorí en hoilé, toi mujahidin ókkol banai no di en hoilé, toi añára kuffar loi keéngorí jong goitte zaiyum? Yar agottún añárar fordada yó Arkanor zobinor mazé ziín niki onotará nize yó hoi faro, oçá hottún musolmanor háitte, eçá hottún mogor háitte, héen hoiyóre ziín niki hoiyé, iín ó ek farattún nojuwan fuain ókkol farailla báñgi báñgi giyé de no, ek farattún 10 zon, 15 zon, 12 zon héndilla, 50 zon héndilla mili miliyóre héndilla elane jong goitte gil, mogor lekin Allah Gofurur Rohim taráre kamiyab goráiye. Yá yó onotarar ehón teknolojir zomana ókkol aigiyé goi. Añártu na duniyaré dhora no forer, na duniyaré honó añártu corma no forer. Duniyaye hoódde ki, en hoódde ki, tuáñrar zobin tuáñrattú lowa foille tuáñrattú defa gora foribó. Añára dec iínoré azad goríbar somot zar zar hín de defa gorí dec ókkolore azad goijjí de. Noóile yar agottún Kelafote Racedin ókkol accíl, ekkán Kelafote Racedine bout decóre kobza gorí rakíto, mogor lekin ehón dec ókkol tukura tukura ói giyé goi. Bangladec Bangladec boni giyé goi, India India boni giyé goi, Borma Borma boni giyé goi. Yá yó añárattún Arkanor zobinor mazé azadi luwa forer hoilé Arkanor zobinor bacinda ókkolottún hámaká zar zar fararé tete sónibálla bóli morde mujahidin ókkol toiyar gora foribó. Onotará zodi toiyar gorí no faro de endilla óile onotará Allar naformanor bútore.